Kwakungo-2017 ngizihambela nabafowethu, Nkosi yami, siyozinathela. Sasiyonatha nje kwenye ithaveni, sasihamba sibathathu. Yimi omdala, kulandela omunye umfowethu, kulandela owesithathu. Ayisifike kule thaveni, sifike sibuhlabe, sibududule, sibuhlehlisa, indaba yokudlala. Masibuhlehlisa kanjalo, kunabanye obaba abahleli emva kwethu. Ngithuka omunye umfowethu, nangu sebamba ubhiya walabo baba laba. Labo baba bathi, hayi bo, iwena mfana uthathelana ubhiya wethu. Sithi, hayi bo, alo mfowethu, hayi ubhiya wami. Bathi, hey wena mfana ungazosijwayela kabi ubhiya wethu lo. Hayi, sihambe siyokhuza ubunqenqa sinomfowethu lo, mfowethu omncane ke lo. Sihambe siyokhuza ubunqenqa sinomfowethu lo ongelamayo. Hayi bo mfowethu, ubhiya wabantu lathi, hayi bo wethu lo bhiya. Hayi bo mfowethu, ubhiya wabantu. Ayisixolise kulabo baba. Hayi bo baba, siyaxolisa mani, umfowethu lana uyashelela, usedakwe kakhulu. Hayi bo, umfana wabani lo? Sisho ukuthi hayi wakithi umfana, sizalwa ubaba bani bani. Hayi bo nina naba bani bani. Ye bathi, hey lo mfana udakwa kabi lona, hayi nimkhuza angayenzi lento ayenzayo, nimkhuza angalinga ayenze lento ayenzayo. Sesiyamyeka nje, otherwise bezaba senkingeni ngoba naku ezalwa uyihlo. Hayi ke sibe sesiyabonga kulabo baba. Hayi bo mfowethu, umfowethu aphika abhekile yakhe lekeqela. Hayi mfowethu, hayi akayivumi lento, ayisimyeka kanjani. Hayi sibuhlabe la, sibuhlabe, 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 sibuhlabe. Thema lithambama ilanga, sithi hayi bafethu masigudleni, ngoba phela niyazi kule ndawo ukuthi abafana bakhona banochuku. Siyogcina sesilwa into esingayazi, singaqondile ukulwa nathi, masihambeni. Hayi nangempela kuvunyelwana kuhanjwe. Hayi masihamba sihambe sihlangane namanye amantombazana. Amantombazana akhona awu-3. Ayi sibe sesiyagudla-ke, sihambe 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 siphuza ubhiya. Hayi nawo sifane siwabambele nje amasavana. Hayi ahlaba amasavana ama-cherry lawo, sithi chu chu, sithi chu, sithi chu, sithi chu. Umfowethu longelamayo angenelwe yikholo, kusho ukuthi khona intombi yakhe athandana nayo vela imtshela ukuthi ayiyamdinga. Ayi athi umfowethu, ayi ngiyanishiya mina bafo, manje udali wakho lo mthini. Athi hayi uzazibona, mina ngiyecherini yami. Ayavaya umfowethu nangempela. Uye lo mfowethu egudla, afike sele soyithuke manje sinomfowethu. Hayi masisele sigoqela amantombazana, hayi masiyeni ekhaya, amantombazana eshoneleni. Hayi masiyeni ekhaya, agcine evuma amantombazana, sithi shwi nawo. Luckily lo bebanjwe umfowethu, kufika enye intwana nje ifike imthathe, sibe sesiyagudla ke nomfowethu nalabo bayithuka isigudle, siyofika endlini. Mzuzu-ke endlini akungenwa isinoma kanjani, abazali bakhona ba-strict. Hayi sihambe, hayi siyofika endlini. Hayi masifika endlini siqale si-check i-coast, ayisibone balahlile abantu abadala, singene emva kwendlu sijikele, masijikela sibafaka endlini. Hayi masibafaka endlini, nangu ubafu vele unowakhe, sibafaka la endlini yakhe vele ngoba iyona ethanda ukuba serhuntshini. Eyi ubafu ayitholakala ukuthi ayi ubafu athi, hayi bafethu ibhemile la, nini bafo kwenzakalani? Athi hayi umayi usevane wabhaqa ukuthi ngile ntombazana. Ubhaqe kanjani? Ayi umfowethu omncane, kutsho ukuthi umfowethu omncane lapho ngaleso sikhathi wayena-6, kanti yena uzahamba ayoxoxa ngale endlini enabantu abadala ukuthi hey ubhuti ngale unosisa naye, yena uzixoxela ngobuntwana, akazi ukuthi into efihlwayo lena. Umama azonqonqoza ke manje, kufuna kuphume le ntombazana. Hayi bo ndoda, sizithele emlilweni. Athi nizithele emlilweni bafana. Hayi nangempela kuphilanga mizuzu mingaphi sizwe ngeno khakhakhakhakhakha khakhakhakhakhakhakhakha, bani bani bizwa ngegama la, bani bani. Hayi ngisabele, yebo ma, yebo senifikile nani, tshenani lo ukuthi akhiphe leyo ntombazane la. Sithi hayi bakontombazana la, mavulani kifa kontombazana. Sithi hayi ayikho intombazana, vulani la. Sithi hayi kuyagezwa lana. Hey nene, hey makagqoke lokho eza, ngifuna ukungena. Sithi hayi kuyagezwa le, siyageza sonke. Hey nina, hey nina, khipha lelo dikazi lelo lapho, khipha nedikazi lelo. Hayi bo masiyageza, ayihambe. Ayaphinda abuye after 30 minutes. Hey nina, khipha nentombazana. Hey wena ntombazana, wena uyadelela, ungena emzini abantu emini. Hayi bo ma kwantombazana la sisodwa vulani la sisageza mayibona itheni lageza i-hour lonke hayi bo ma siyageza. Hayi caca ukuthi ngempela ngempela sibone ukuthi ayabona la izobhema. Okay yazini bafethu because izojampa la angazi sokwenza njani. Masizameni ukubona labantwana siyolala phi nawo because ngeke sesilalela uma uzasinikeza inkinga. Thina ngesikwazi ukuya nabanye nabethu laba kwezinye izindlu because vele seyijampile. Ngithi mina yazini ngizaya kagogo. So nina nizazibona nenza njani dali kuyanetha ke manje ngaphandle dali masambe kagogo awudala avume sambe. Mayoka gogo ke kwela umfula sambe sambe masifika emfuleni yasesa ugcwalanga kanje umfula. Ugcwalanga kanje umfula ngibona uyabona kuyojika ebridgini ibridge likude like it's 5 kilometers away. Uyojika ebridgini ngisazaphinde ngibuye futhi like hayi ngibona ukuthi ayikhona. Ngithi masiwele dala athi udali masiwele sisame sithi ngibona la sisemuka la. Ngithi dali lo mfula uzasithatha. Masambe siye ebridgini siwele ibridge sihambe siye ekhaya. Naye impela sihambe sinodali siyozincenga siwele ibridge sibuye sesiyofika kagogo ema sifika sifike basa umlilo sigeze sibe sesihambe siye endlini yokulala sidle silale. Hhayi ke senze yonke ke imikhuba ke leyo ungayicabanga ke sinodali senze yonke imikhuba leyo ungayicabanga. Ngimkhohlwe negama-ke umuntu wakhona ngisamazi nje ngamkhohlwa nje impela nje because intombazane engayithola ngalelo langa ngayiwina. Hhayi-ke ekuseni-ke sibe sesiyakhaphana-ke. Ngimnikeze elinye ijazi nje engingangasalithandi. Gqoka ijezi nganginejezi yami engisanda kuyithenga enhla sibe sesithi chu. Hhayi masithi chu sinodala udala athi hhayi ngeke nahamba ufika ngaleli jazi. Kubi ucela ngimnikeze le jezi. Ngithi hhayi dali ngeke ijezi lena phela manje. Awukwazi kuyithatha athi hhayi ngeke ngicela unginikeze ijezi lesi sabuya sihlangane ngithi dali. Thatha ijazi leli. Manje ngiyacabanga phela umuntu sihlangane namhlanje. What if asisaphindi sibonane ngiyolithola kanjani ijezi lami leli? Hhayi udala lifunela lingakhona ijezi ngale kugcine ngami. Hhayi ahambe nangempela udala hhayi nami ngibuyele endlini. Hhayi uma ngibuyele endlini ngizama ukumfonela udala eyi udala ngempela ifoni yakhe manje ayingeni udala. Kasatholakali udala. Okay. Udala kunankinga uma engatholakali. Right engatholakali enjalo. December vele sizidlela namankwebevu. Ngamyeka kanjalo udala. Alisabuyi-ke manje ijazi lami vele bengingasalithandi kodwa phela bekumele libuye lalifudumala. Alisabuyi-ke ijazi-ke manje why? UDali akasatholakali. Hawu ngamgcina lapha zange ngiphinde ngimbone mhlambe nginokumbona nje endleleni okungamazi-ke because angimazi. Ngamgcina ngalelo langa sahlangana sidakiwe sagcinana ngakusasa ekuseni sengisobha kodwa hawu ngeke ngisamkhomba angisamazi. Maybe sinokudlulana nje endleleni asisazani.